habis kecil lama, melaju, melambat, ya selalu senang. Hai guys, Kamu siapa? Rio, Kamu mau kemana? jalan-jalan Jalan-jalannya kemana? ke Wonosari, Cari ngapain? belanja-belanja lah. Itu sasaran partner. Pada semua belum ngopi. Dadah guys, nah. Sedang dalam perjalanan menuju Wonosari di daerah namanya Palian. Nah, di jalan raya ini biasanya suka ada kera-kera berbuntut panjang nyebrang. Hai, kita sampai di Pacitan. Gimana perjalanan, Pak? Perjalanan sungguh menyenangkan karena selama 5,5 abad saya belum pernah masuk gua. Adanya di Betawi gua Lulu doang. Gimana perjalanan? Mantap perjalanan. Ora nang kono kuwi. Lenggak waktu situ ke naik ke Gua Gong sama Ceko. Rada geser kene setitik. Ah, yang benar. Kowe Jangan nggak boleh keras-keras di kampung orang. Santai aja, santai aja. Tumen, nanya Pak Tumen ngomong apa sih katanya? Oh, Pak Boris. Tadi di sana suruh pipis dulu. Oh, ini juga Balik bisa suruh nih. dikandangin. Ini ayo. Ada kotaknya nggak? Enggak ada. Oh iya, masuk aja silakan. Selamat datang di Goa Gong. Selamat datang di Goa Gong. Kita masuk ke Goa Gong. Saya sih belum pernah. Seperti apa Goa Gong? Apakah ada gongnya? Apakah ada guanya? Apa ada dua-duanya? Ada gua dan ada gong. Nanti kita lihat ya. Dua-duanya ada. Bisa tahu. Wow. Emang udah pernah? Belum. Katanya mau ceritain sejarahnya gua. Ah, ya, kadang udah nyampe mau gimana mau cerita. Oh, ntar aja ceritanya. Saat ini di wilayah Goa Gong jam 11 siang. Lumayan terik. Kalau yang nggak kuat panas ya pakai apa namanya tuh? Sunblock. Keren ya. Keren. Kita lewat jembatan. Bantu Pak Jim. Masih berani lah lihat inilah. Tuh. Pemandangannya lihat. Ini pemandangan di bawah. Goa Gong ini adanya di Pacitan. Jadi tadi kita berjalan melintasi 3 provinsi, daerah istimewa Yogyakarta, Jawa Tengah, dan sekarang ada di Jawa Timur. Keren. Jawa Timur kan? Iya, gokil. Pacitan dikepalai oleh Pak Cile. Udah pernah Pak? Kesini Pak? Sampai sekarang baru sekali Pak. Baru sekali? Iya. Baru sekali ini ya? Jadi Baru sekali perasaannya gimana? Wah senang banget Pak bercampur riuh. Bercampur yuk. Apalagi seumur-umur saya belum pernah yang namanya masuk goa Pak. Oh, Iya. nanti kita coba ya masuk gua ya. Siap. Gimana, Pak? Apa tuh? Masuk gua? Oh, alhamdulillah senang. Seneng ya? Emang udah pernah masuk goa Pak? Belum. Jadi dia bilang alhamdulillah senang Pak. Ya kan mau. Dan kita harus naik tangga. Pertama. Wah, Dengan semangat. tangga yang begitu banyak. Sampai ketemu nanti ya di depan mulut gua. Bye. Oke. Ngap-ngapan. Maaf-maafan. Luar biasa. Tas. Biasa di luar. Mantep naiknya. Dengkul kopong. Ayo naik, lanjutin.
Satu lagi siapa yang megang? Udah pakai lampu karena tempatnya gelap banget. Ini jenis batunya apa, Pak? Ya, Batunya stalagmit atau stalaktit? stalagmit. Ini bagus loh ini. Guagong itu ternyata ada di bawah tanah tuh, sampai bawah. Dan sama pengelola itu dikasih bantuan kayak blower udara, jadi nggak terlalu panas, tapi tetap aja namanya di dalam gua udaranya pengap, lumayan berkeringat. Luar biasa, bagus ya. Luar biasa di luar. Biasa gelap ya. Jadi mukanya harus pakai center. Ini sampai atas tuh. Sampai atas. Ada air, keluar airnya. Air bawah tanah. Luar biasa ya. Itu suasana dari ketinggian yang atas. Kita ada di dalam gua. Kita dari paling bawah ya. Pak Boris? Iya. Ya, betul. Terbentuk ini. Nih. Ini kenapa, Pak? Tembus. Karena air mulai dari atas sehingga membuat bentuknya begini. Luar biasa. Oh, kan tembus kan? Tuh. Bisa tembus ya? Tembus. Aku baca. Iya, karena tetes-tetesan air dari atas, Hah? sehingga lama-lama menjadi batu keras. Mantap, keren. Sekarang saya ada di posisi paling dasar dari Guagong. Dan ini spot untuk foto-foto. Nah, lihat tuh, rombongan. Ini kristal namanya, paling bawah, paling dalam nih. Nih, Kalau di Inggris paling dalam. istilahnya kristal palace. Nih, Diostone. Batu asli. Batu ya. Ya, keras. Di marmer. Ini berlubang karena tetesan-tetesan air. Tuh, dari atas. Nah, begini ya. Dari atas tuh ya. Di atas. Boleh buang koin di sini, buang sial dapat rezeki. Yang penting jangan merah sama biru ya, Mbak. Ini ada sendang, kita bisa lempar koin, membuang sial, dan semoga menjadi rezekinya bertambah di luar sana. Kita coba ya. Terus sama kita kosong lagi toh ini. ayo lempar. Biar di luar sana ada rezeki, tambah berkah. Ini ya mitos. Wah. Tuh, mantap. Oh, lagi semua. Tuh, sebahan. Jadi karena tempatnya sempit dan licin, Ini nih, Pak. harus hati-hati juga. Di sana ada batu yang bisa dipukul, jadi suaranya seperti gong. Nanti kita coba ya. Pak Boris, pukul. Nih. Mantap. Mana? Gong. Mantap. Bisa bunyi kan? Makanya disebut Guagong.
ada salah satu batunya bisa berbunyi seperti gong. Sorry ya, berkeringat, panas. Luar biasa. Jampi rogo, obat untuk tubuh. Batu kan mandi aja di sana. Jadi ada sendang atau sumber mata air yang airnya bisa kita ambil. Ya, yang Itu- kalau kita percaya memang bisa Bisa. menyembuhkan penyakit, ya mendatangkan rezeki. Itu kalau yang percaya. Jadi teman-teman yang ke Goa Gong itu ada sumber mata air segar, kita bisa ambil airnya dan dipercaya katanya bisa menyembuhkan penyakit tuh teman-teman. Nah sekarang kita sudah di daerah pintu keluar, kita cari oksigen. Panas. Terasa melelahkan, Gimana? tapi nikmat sekali. Goa Gong Seumur umur masuk gua. 50 tahun saya baru merasakan kalau dalamnya gua ternyata mengasihkan. Pertama kali masuk Goa Gong. Jadi ciri khasnya kenapa disebut Goa Gong karena ada stalagmit ya, stalagmit atau stalaktit tuh yang karena tetesan air dari atas terus mengeras jadi batu, kita bisa pukul dan berbunyi atau bersuara seperti gong. Keren ya. Batu pun benar-benar alami. Batu-batunya bukan alami, buatan. bukan buatan. Yang buatan hanya lampunya tadi ya, Yang buatan itu hanya jalan dan lampu. jalan dan lampu. Supaya indah aja sih ya. Keren, Memang suatu tempat yang benar-benar peninggalan sejarah. peninggalan sejarah. Dan terbentuknya itu sudah beratus-ratus atau beribu-ribu tahun ya. Zaman kuno. Zaman kuno. Aduh, keringetan tapi puas luar biasa. Dinikmati oleh zamannya now. Nikmati oleh zamannya now, dan tugas kita sebagai pengunjung atau yang ingin melihat keindahan Goa Gong, jaga kebersihan. Jangan membuang sampah sembarangan. Terus jangan mengambil apapun yang ada di dalam gua kecuali gambar dan video. Setelah keluar dari Goa Gong, terasa melelahkan teman-teman. Nah di depan gua itu banyak tempat penjual makanan dan minuman, juga ada toko souvenir. Jadi teman-teman yang haus bisa minum. Nah sekarang saya dan bapak kita ngopi dulu. Tas lu Untuk menghilangkan penat kita ngopi dulu. Ngopi dulu, ngopi. Ngopi dulu. Capek Goa Gong. Ngopi ngapa ngopi? mantap. Dari segitu teman-teman, perjalanan pertama kita di Goa Gong. Setelah ini destinasi wisata mana lagi ya? Ntar kita lihat ya. Nanti akan kita cari selanjutnya. Nanti akan kita cari selanjutnya. Sekarang kita istirahat dulu. Kita istirahat dulu, isi perut, minum. Sampai ketemu nanti lagi. Oke? Bye. Hai guys, kenalin. Nama saya Lia. Priyu. Iya. Oh, namanya Priyu. Iu. Oh, Iyu habis beli kalung ya. Iya. Kalung coba kasih lihat kalungnya. Ya. Cinta. Kalung. Jatuh cinta. Wah, Priyu jatuh cinta. Tadi kemana Yu? Ke Goa Gong. Gua Gong. Rasanya gimana? Enak sekali. Enak sekali. Ada saljunya. Ada saljunya. Oh, putih-putih itu ya. Batu karangnya ada airnya ya. Iya. Gelap nggak? Enggak. Gelap. Ada lampu-lampunya nggak? Enggak. Nggak ada lampunya. Enggak. Wah, terus gua senter nggak? Ah, Gua senter ya. Luar biasa. Gua udah pernah ke gua belum, Yu? belum. Belum, baru kali ini ya. Ah, Bagus nggak guanya? ah. Bagus ya. Iya, seperti rumah hantu. Wah, seperti rumah hantu. Jadi teman-teman, Rio ini teman kecil. Teman kecil.
teman baru kenal Rio. Umurnya berapa? 5 tahun. 5 tahun, umurnya 5 tahun. Oke, sekian cerita dari Rio yang berkunjung ke Gua Gong. Kita kapan-kapan ketemu Rio lagi ya. Oke, dadah, bye guys. Bye guys. Wis, Muah. wis, keren. Bablala. Pelukisku aku, siapa gerangan. Pelangi, pelangi, pelangi. Harusnya aku dong. Direkam, masuk rekaman lagi nyanyi. Aku. Selamat malam teman-teman. Sekian perjalanan saya di Gua Gong. Gua yang tercipta sebenarnya sudah jutaan tahun yang lalu melalui berbagai macam proses sehingga air-air yang menetes dari langit-langit gua menjadi stalagmit yang bentuknya luar biasa, keajaiban alam yang harus patut kita syukuri kepada Tuhan. Nah, tugas kita sebagai manusia adalah menjaga suasana gua, menjaga kebersihan, menjaga kenyamanan gua sehingga kita sebagai pengunjung bisa nyaman melihat keliling dan isi dalam gua. Nah, teman-teman mesti berkunjung ke Gua Gong di Pacitan, Jawa Timur. Bagus. Oke, sekian dulu video saya dalam perjalanan di Wonosari dan sekitarnya termasuk sampai Pacitan, Jawa Timur. Jangan lupa jika teman-teman terhibur, like dan subscribe di sini. Langsung klik subscribe untuk dapatkan info terbaru dari channel Tukang Fotovlog. Untuk teman-teman tetap semangat dan terus berkarya. Sampai ketemu di channel Tukang Fotovlog selanjutnya. Udah. Bye.